Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka tale mai na itokani, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, vata tale ga kina vei kemuni na lalai dau nanamaki mai ki na porokaramu na Miracles Do Happen, mai na 11 ki na 12 na veisigalevu, Moniti ki na Vakarauwai ena veimacawa. Duidui na veivanua eda sema mai kina ena Mai TV se Facebook, na veiyasana se itikotiko e Viti, se mai vanua tani, ni sa kidavaki kece ena yaca ni bula ka talei ko Jisu Karisito. Dua tiko na aua eda vakavinavinakataka ni sa vakadonui mai vei iratou na ivakalesilesi liu ni Mai TV, mai vua na kena CEO, Mrs Rachel Vulaono, Mr Stanley Simpson, vata kei na italatala qase Atunaisa Vulaono ka qase levu tale ga ni New Methodist Christian Fellowship, me dolavi raraba vei keda meda veimasulaki kina. Leqa beka vakavuvale, se o vaqaqara cakacaka, se o namaka tiko beka na vakadonui ni nomu vola kerekere, tauvimate, sasaga ni vuli torocake, se gagadre cava ga. Ni sa sureti mo ni na qai qiri mai na naba ni talevoni na 3275136, se text mai ena 9072117, ka keitou sa tu vakarau na dauniveiqaravi meda na masulaka vata ena vakabauta. Na yaca kaukauwa ka mana i Jisu sa vakilai oti ni sa cakacaka mana tiko ki na veivuvale vata kei na veibula yadudua, ka sa vakadeitaka ni sa iwali dina sara ni noda veileqa kece ga ko koya. Keitou sa veikidavaki raraba tale tiko ga yani ki na ulu ni veiliutaki kece sara ni noda Viti lomani. Na vukudra saka na veiliutaki na loma ni soqosoqo lotu na Wesele Vakavoui, na nodra bula na qase levu vata kei na radini qase levu. Sa vakabula raraba tiko yani ki na ulu ni veiliutaki taumada ki na noda vanua. Vakabula saka tiko yani, vakayadra tiko yani ena yaca i Jisu vei kemuni saka na veituraga bale, noda veiyasana e 14, vakauasivi na matanitu e tolu vakavanua, kei na kena veiliutaki kece. Sega ni guilecavi na 195 na veitikina kei na kena veiliutaki. Na 1193 na veikorokoro kei na kena veiliutaki. Vata tale ga kina, sega ni guilecavi na noda veiyavusa ena 300 vakacaca na veiyanuyanu eda kuvuti vata kece tiko. Sega tale ga ni na vakuwai meda vakabula vakayadra tale tiko ga yani ki na isoqosoqo lotu veitacini vaKarisito raraba e Viti, vata tale ga kina mai vanua tani. Vakabula vakayadra tiko yani ena yaca i Jisu vei kemuni saka na veiqase levu, na veiliutaki ena veisoqosoqo lotu vaKarisito ni noda vanua, vata tale ga kina mai vanua tani. Vei kemuni na qase levu, na peresitedi, na bisopi, na italatala, na reverend, na italatala qase, se na tuirara, vata tale ga kina vei kemuni na ivakatawa, se kemuni na veiliutaki, ni sa kacivi na veisoqosoqo lotu kece sara vaKarisito e Viti ena vanua duidui eda kacivi meda veiqaravi kina. Sega saka ni na guilecavi meda vakabula vakayadra sara tiko ga yani na ulu ni veiliutaki ni noda matanitu vinaka oqo o Viti. Vakabula vakayadra tiko yani vei kemuni saka na turaga bale na peresitedi vata kei na nomuni vuvale ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kemuni saka na turaga bale na Prime Minister kei na nomuni matavuvale. Sega saka tale ga ni vakuwai vei kemuni na 12 na ministers vata kei na assistant ministers, kei na nomuni vuvale, au na cavu baleta saka tiko ena mataka nikua. Vakabula raraba tale tiko ga yani vei kemuni na 21 na permanent secretaries kei na nomuni vuvale ena yaca i Jisu. Kidavaki saka tale tiko ga na nomuni bula na mata ni matanitu o Viti kei na veivanua tani. Ni vakarorogo se o ni dau taleitaka tale tiko ga mai na porokaramu oqo na veimataka, Moniti ki na Vakarauwai, vata tale ga kina kei na nomuni matavuvale. Na veiwekani raraba eda sema tiko mai vanua tani, na vakavinavinaka vakalevu ni da sema tiko na mataka nikua, se na qai rogoci vakamalua. Vanua levu o Amerika, vanua raraba o Europe, vata tale ga kina e Esia raraba, na vanua levu o Arapea, wili kina na Golan Heights mai Saineai. Vei kemuni na veiqaravi raraba tu ena veivanua eso sa cavuti saka tiko na mataka nikua. Aferika raraba, sega ni guilecavi mai Australia vata kei Niusiladi. Sega tale ga ni vakuwai na veiyatu yanuyanu, sega tale tiko ga ni cavuti yadudua ena Pasifika, ka ni sa veikidavaki tale tiko ga yani ena porokaramu oqo ena yaca i Jisu ena mataka nikua. Greetings to all our viewers on Mai TV and Facebook to these Miracles Do Happen, as we welcome you all in the matchless and mighty name of our Lord Jesus Christ. From wherever you are tuning in, be it from the comfort of your living room, in shopping malls, government and private sector offices, in prisons, villages and hospitals. We warmly welcome you in Jesus' name. We are so blessed this morning, and we thank the Holy Spirit for the wisdom and knowledge that allows God's healing power and presence through this program, Miracles Do Happen. Our appreciation goes out to the management of Mai TV, the CEO, Mrs. Rachel Vulaono, the director, Mr. Stanley Simpson, and the general superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vulaono, for approving this 1 hour to be dedicated specifically to prayer. We will not forget to thank the hardworking team here at Mai TV studio in ensuring that you all have the opportunity to be heard and be healed in Jesus' name. To start off our program this morning, I have in studio your prayer team who will be praying over your prayer requests through phone and text received this morning. Talatala Qase Manoa Tabakau and Talatala Qase Isimeli Tadu. Team, welcome to the program in Jesus' name. So from wherever you are, please join us as we first of all pray for the vanua and then the government, and not forgetting the different Christian denominations in Fiji before we take calls and text messages from you. Talatala Qase. Keimami ta cake ka tu tale na nomuni serau savasava na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Na Kalou cecere duadua ga, na Kalou ko ni bula, ko ni bula vakataki ni kemuni, sega ni vakaicavacava na nomuni gauna. Na Kalou mo ni laveti, mo ni lagiti, mo ni vosa vinakataki na neimami Kalou. Na Kalou me tekiduru na duru kece ga ka vakatusa na yame kece ga. O i kemuni na Alifa na Omeka, na ivakatekivu, na ivakataotioti. Na Kalou dau cakacaka mana, na Kalou dau loloma. Keimami vakavinavinaka vakalevu sara ki vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Na aua vinaka oqo Turaga me keimami dau nanuma kina na vanua ki vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na gauna vinaka oqo na Kalou. Sa vakavinavinakataki na veika lelevu, na veika vinaka, na veika cecere ko ni sa vakarautaka tu, ko ni cakava tu ki na vanua oqo ena gauna oqo na Turaga ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa masulaka Turaga na kena veiyasana e 14, mai Lau, Cakaudrove, Bua kei Macuata, mai Ra, Ba, Nadroga, Navosa, Serua, Namosi, Tailevu, Naitasiri, Rewa, Kadavu, Lomaiviti, Rotuma, ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na iwasewase vinaka oqo. Sa lagiti ka vakavinavinakataki tu ki vei kemuni. Me ube na nomuni dra na Kalou, me yaco kina na vinaka kei na nomuni veivakarautaki. Me bula kina na vanua, bula na yasana 14, bula kina ko Viti ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na kena wasewase e tolu, ena Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. Vinaka vakalevu Turaga na veituvatuva ko ni sa tuvalaga tu me vaqo na kena irairai. Keimami vakavinavinaka kina ki vei kemuni na ka ko ni sa cakava tu na Kalou ena vanua oqo. Vinaka vakalevu Turaga, sega ni guilecava Turaga ena mataka ni siga vinaka na kena veitikina kece sara na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na kena veikorokoro. Vakayadudua na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Ena loma ni veiyavusa, ena loma ni veimataqali, ena loma ni veitokatoka. Haleluya, ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa vakavinavinakataki vei kemuni ena kena veidelana, ena kena veitokaitua, na veiuciwai, ena kena veibuca, ena kena veicakau, ena kena veimatasawa. Vinaka vakalevu Turaga na vanua oqo ko Viti, na vanua totoka, totoka na kena draki, rairai vinaka. Ko ni biuti keimami kina me keimami bula kina na Kalou. Ia me keimami cakacakataka kina ni bula oqo ena vakaicavacava ka dua na siga keimami na lako yani. Sega tale ga ni neimami koro oqo me keimami na mai tiko vakadede kina. E dua na koro keimami rekitaka tiko na Kalou. Ko ni sa biuta tiko na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Na vanua me kua ni wele na Kalou. Na gauna ni yadrayadravaki, na gauna ni yadrayadravaki na Kalou. Yadravaki tiko na bula, vakauasivi na Turaga, na gauna ko sa lako curumi tiko oqo. Keimami vakavinavinakataka ki vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma. Vinaka vakalevu Turaga na sobuta na vanua oqo. Haleluya, na kena veikorokoro. Au masulaka kina na nodra ibula na veiliutaki. O ira na turaga bale ni vanua oqo. Sa gauna Turaga me ra kila na itavi bibi na Kalou. Ko na biuta ki na nodra bula me ra liutaka na vanua, kauta na vanua ki vei kemuni na mataka ni siga vinaka nikua. O ira na iliuliu ni yavusa, na iliuliu ni mataqali, na iliuliu ni veitokatoka, vauci na iliuliu sara ga ni veimatavuvale. Vakayadudua na Kalou ena loma ni veikorokoro. Vinaka vakalevu Turaga ni vakadreta na nodra bula. Sa gauna Turaga me keimami vakanamata, toso, lako, cici ki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka. Baleta ko Viti e sega tale ni dua na ka ena bula kina. Ena bula ga ko Viti kevaka me keimami vuki, vakanamata ki vei kemuni, vakamalumalumu na yalo ena mataka ni siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu Turaga, au masulaka tale ga ki vei kemuni na veika e vesu tu kina na vanua oqo. Sa vakabalavu, sa vakadede. Ni yalololoma Turaga ni vakasavasavataka na dela ni vanua. Yalo ena mataka ni siga me tubu na yalo ni duavata, na yalo ni veilomani, vakaitikotiko ena mataka ni siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu Turaga, au masulaka tale ga ki vei kemuni ena mataka talei ni siga vinaka nikua. Na kena veicakau, na veisasalu ni waitui kece sara na ka Turaga, sa vakavinavinakataki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka, na nomuni na cakacaka mana me ra raica na tamata, me ra vakadinadinataka ga kina ni ko ni bula tiko na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Keimami masulaka tale ga ki vei kemuni Turaga ena mataka ni siga vinaka nidai. Na veika sa lako curumi tu i Viti, eso na veika vovou Turaga, na veidraki ni bula ko ni sega ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni vakasavasava me talaraki, cavuraki, vakarusai vakadua. Aleluya, ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega ni guilecava ki vei kemuni Turaga na mate veiveitauvi. Aleluya, ena mataka ni siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu Turaga, sa tu tale oqo, a sa mai oti ni ko ni vakatara na Kalou. Ia ko ni vakatara baleta dina ni nomuni vosa. Ko ni sa cakava na ka kece ga, sega ni dua na ka ko ni sa sega ni cakava na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni mai tu na mate oqo Turaga. Ia keimami reki, keimami marau ni tiko na neimami nuinui. Oi kemuni na Kalou cecere. Ena mataka ni siga vinaka sa masulaka kina me ra sa na kisi sa mai yaco tiko oqo na Kalou. O keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni na tiko e kea me tu vakadua e kea. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na veisotavi. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na veivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na cakacaka mana. Cakacaka yaco Turaga. Me kila kina na lewe ni vanua. Me kila kina ni ko ni bula tiko na Kalou. Kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Veivakurabuitaki. Ena mataka talei ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na ka sa na yaco. Vinaka vakalevu Turaga keimami vakadeitaki kina tiko Turaga ni keimami tacake tiko vei kemuni na vu ni bula. Ni ko ni kaya au sa lako mai me rawa na bula. Ia me rawa vakalevu sara. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Mo ni vakacerecerei ga kina neimami Kalou. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Amen. Turaga vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Cabori na matanitu vinaka oqo vei kemuni na noqu Kalou na mataka ni siga edaidai. Turaga, na dina nomuni vosa e kaya na Roma 13:1, ko ira na sa veiliutaki tu, sa mai vei kemuni na noqu Kalou. Neimami itavi ga na cabora na bula, neimami itavi ga Turaga na laveta na bula vei kemuni. Ena mataka ni siga nikua, masulaki, cabori, bula na Turaga na peresitedi kei na nodra matavuvale. Turaga na Kanala Joji Konorote, retired, na mataka ni siga nikua. Nodra bula ni veiliutaki vakaitutu vakaperesitedi na noqu Kalou. Turaga sa masulaki nodra bula ni veiqaravi, nodra bula ni bosebose ka, na vanua era na veiqaravi kina Turaga ni qai veimaroroi, ni veitaqomaki me dokai, rokovi duadua kina na yacamuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Loma ni matavuvale ni veiqaravi, era na liga ni veiqaravi. Turaga au sa masulaka eso na dauveiqaravi yalodina. Ni ra kila ni veiliutaki tiko e dua na Turaga e rerevaki kemuni na noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Au sega ni guilecava Turaga na nodra bula Turaga na Prime Minister, na nodra matavuvale, veiliutaki na loma ni matanitu. Sa masu na noqu Turaga ni qai veivuke, ni qai liutaka Turaga na nodra bula Turaga me ra veiliutaki ena bula e savasava, ena bula e rakorako, me dokai, me rokovi kina na yacamuni. Nodra bula na lewe 12 na vei ministers Turaga, era veiqaravi na vei ministry eso. Au sa masulaka, au cabora na noqu Turaga na veika era navunavu kina Turaga na loma ni yabaki qo. Sa mai tagutuvi, sa mai cegu. Baleta ni kemuni sa takoso na noqu Kalou. Ia Turaga, o kemuni ko ni lewa tiko na ka kece ga. Ni qai vakarautaka Tamaqu e dua na gauna me ra vuki mai Turaga, me ra kila ni dina nomuni vosa e kaya, vanua sa mai cava kina na vuku ni tamata, sa qai dau tekivu kina na vuku ni Kalou. Ena mataka ni siga nikua, nodra bula na ciwa na assistant ministers Turaga, au tataunaka na nodra bula vei kemuni, na bula ni veitokoni, na bula ni veiqaravi. Turaga, me kakua vakadua ni lutu, me toso ga na veiqaravi ni ra kila ni liutaki ira tiko e dua na Kalou, na Kalou e rawata na ka kece ga. Nodra bula na lewe 21 na assistant, na PS, noqu Kalou Turaga, na bula ni veiqaravi sega ni rawarawa. Ena level era dabe kina Turaga, veiqaravi cake, veiqaravi sobu. Au sa masu na noqu Turaga, soli na vuku, na yalomatua sa mai vei kemuni Turaga, me ra veiqaravi ena yalodina. Baleta oqo Turaga e dua na nomuni draki ni bula, kemuni bulataka tu Turaga, e dua na tamata dina ni veiqaravi vei kemuni. Au sa masu na Turaga na vei ministry era veiqaravi kina, ni qai veivuke na noqu Kalou. se bera tiko mai na ituvatuva ni lavo. Cava e kaya ko vuravura Turaga, ia kemuni ko ni sa kaya oti Turaga, na tamata e lako yani vei kemuni Turaga, sega ni dua na ka ena vakayalia, sega ni dua na ka Turaga ena lako tani mai vei ira. Kemuni kaya na Joni 10:10 ba, kemuni sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu Tamaqu na mataka ni siga nikua. Au sa tataunaka Turaga vei kemuni na matanitu vinaka oqo. Nodra bula na veiqaravi, vei ira na veiqaravi Turaga na Ministry of Health, vei iratou na veiqaravi na Ministry of Defence, vei iratou na ovisa na sotia, vei iratou na tabana ni bokobuka, vei iratou na valeniveivesu na noqu Turaga, vei ira na kena veiliutaki kei vei ira na liga ni veiqaravi. Au sa cabora Turaga me ra nanuma, me ra kila ni nomuni vosa kaya na Same 127, 1 kei na 2. Kevaka sa sega ni tara na koro ko Jiova, era sa oca wale ko ira na matai. Kevaka sa sega ni yadrava na koro ko Jiova, era sa yadra wale ko ira na ivakatawa. Tamaqu, ni qai takosova na bula me ra kila, me ra nanuma tiko Turaga, ni bula tiko, ni yadra tiko e dua na Kalou se bera ni veisau na mataka nikua Turaga. Ni qai veimaroroi lomani matanitu, ni maroroi Turaga, ni taqomaka ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka nikua Turaga, au sega ni guilecava na veiqaravi na frontliners, vei ira na tauvimate na COVID-19 na Tamaqu, ena mataka nikua. Sa mai tekivu tale Tamaqu e dua na ilakolako vou ni lako vata kei na mate oqo. Ia Turaga, kemuni sa cakava oti, kemuni na cakava tale noqu Turaga. Ena mataka nikua Turaga, na lewe walu sa tiko Turaga, vinaka vakalevu na naba ya. Ni kemuni ko ni lewa tiko na ka kece ga na mataka nikua. Ni qai takosova na liga ni veiqaravi, na yadra bogi, na yadra siga Turaga, me ra kila ni dua na Kalou e yadra vata tiko ira, e sega ni sosovu se moce. Ena mataka ni siga nidai Turaga, vei ira na vaqara cakacaka tu oqo, sa mai basika na mate Turaga, sa mai sogosogo na kabani, sa mai so e lako i vale, so sa musu na aua. Ia Turaga, o kemuni ko ni lewa tiko na ka kece ga. Kemuni na katuba, kaya na dina nomuni vosa, o koya e curu yani, e curu mai, e kune kakana tiko ga Turaga. Vinaka vakalevu na mataka nikua vei ira na sa mai vakayalia na nodra cakacaka. Ni qai solia vei Turaga dua tale na gauna ni veiqaravi, dua tale na katuba ni veiqaravi Turaga, me ra kila o kemuni na Kalou yalodina. Ena mataka nikua, vinaka vakalevu Turaga. Ni qai veisotavi Turaga vei ira na vakaleqai tu ena Tropical Cyclone Harold. Sa mai oti oqo Turaga e vica na vula. E so era sa ra wawa tiko ga Turaga. Tamaqu, au sa masu, liga kaukauwa, vakasama kaukauwa, me ra duri, me ra cakacakataka na nodra bula Turaga, baleta o kemuni ko ni na veisosomi sara Turaga na bula keimami bulataka. Me ra kakua ni waraka na matanitu, me ra duri, me ra cakacaka, me ra veiqaravi. Turaga, e tu na qele, e tu na waitui, e tu na veika Turaga ko ni sa vakarautaka tu me keimami bula kina na noqu Kalou. Ni qai veivuke na kena vakanananutaki, na kena vakasamataki Turaga, ni bula e tiko duadua ga vei kemuni. Au sa masu noqu Turaga na mataka nikua, ni qai ceguva, ni qai vakatabua na veiulutaga kece oqo Turaga. Ena sega tale ni dua na yaca, yacamuni ga Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Turaga, keimami sega ni vakacauoca me keimami dau masu vei kemuni, keimami dau tagi vei kemuni vakaoqo na veisiga kece. Vinaka vakalevu na yacamuni, na yaca ni bula, na yaca ni qaqa. Dua ga na yaca e soli mai lomalagi cake me baleti keimami na tamata i vuravura oqo, sa i koya ga na yacamuni Jisu. Keimami sa vakavinavinaka kina ni kaya tiko na nomuni vosa ni o kemuni, ko ni kila na ka kece ga, ko ni rawata na ka kece ga, ko ni sa tiko na veiyasana kece ga. Na nomuni kaukauwa e uasivia na ka e vakananumi, na ka e kilai rawa. Keimami sa vakarokoroko kina mataka nikua Turaga. Rawa ni keimami cabo masu me keimami masulaka tale tiko ga na isoqosoqo lotu vaKarisito e Viti na gauna oqo Turaga. Keimami masulaka na lewe ni soqosoqo lotu vaKarisito taucoko Turaga na mataka nikua. Keimami masulaka tale ga na nodra bula era sa kacivi me ra veiliutaki na loma ni soqosoqo lotu vaKarisito. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na qase levu ni Wesele, lotu Wesele Viti kei Rotuma. Vinaka vakalevu na nodra matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni veiliutaki ena ekelesia na lotu Katolika na vanua oqo Viti Turaga. Vinaka vakalevu tale ga ni keimami masulaka na nodra bula na veiliutaki na lotu ikavitu kei na nodra matavuvale ena mataka ni siga tale nikua. Keimami masulaka na nodra bula era veiliutaki na Salvation Army na mataka nikua Turaga. Sega sara ni guilecavi me keimami nanuma tale ga na nodra bula na qase levu ni vei Pentecostal churches kece na neimami vanua. Na AOG Turaga na mataka nikua, nodra bula na qase levu kei na nodra matavuvale. Sa cabori vei kemuni na mataka nikua na All Nation, na nodra bula na qase levu kei na nodra matavuvale. Vaka kina na CMFI na mataka nikua, me nanuma na nodra bula ni veiliutaki kei na nodra dui matavuvale ena mataka nikua Turaga. Na Kingdom Ministry, keimami masulaka vei kemuni na bula ni qase levu ko ni kacivi koya me veiliutaki kina, Church of God na mataka nikua Turaga. Sega ni na guilecavi tale ga eso na isoqosoqo lotu vaKarisito keimami sega ni cavuta, keitou sega ni cavuta na mataka nikua. Keimami sa masulaka na lewe ni soqosoqo lotu, vakauasivi na nodra bula ko ni sa vakadonuya na Kalou me ra veiliutaki tiko kina ena gauna oqo Turaga. Keimami sa nuinui ki na dina ni nomuni vosa Turaga, ni na tarai cake tale ga na nodra bula na italatala qase, na italatala, na itureira, o ira era sa kacivi me ra veitokoni na veisoqosoqo lotu kece oqo vaKarisito. Keimami sa masulaka tiko, keitou masulaka tiko ena mataka nikua. Vinaka vakalevu sara na aua oqo Turaga. Keimami cabora kina vei kemuni na nomuni vosa. Sa talai wasoma na gusudra na nomuni tamata. O Turaga, keimami sa vakadinadinataka ni na dau malai na co ena mira na sena, na nomuni vosa na tudei ka tawamudu. Na takali o lomalagi ko vuravura, na sega vakadua ni takali na nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga. Na veisaqata ni bula, na veisoqosoqo lotu vaKarisito, ko ni sa vakadonuya, era sa veiqaravi tiko Turaga na veiyasana kece e Viti. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni ko ni veikacivi. O, me caka na lomamuni na veivanua kece oqo Turaga, na veisoqosoqo lotu oqo. Keimami sa qai masulaka na nodra bula vei kemuni. So na ka e vakalatilati kina vei ira. Turaga, sa vakayabaki beka na kena vakalatilati tiko eso na ka na nodra bula. Na itovo beka ni bula vakayago, na itovo beka ni bula vakalotu, na itovo beka ni bula vakavanua Turaga. Sa vakalatilati vei ira, sa dredre kina vei ira mera vakadewataka vakadodonu na ka ko ni vinakata Turaga. Keimami nanuma na nodra bula na veiliutaki na mataka nikua. Ni yaloma Turaga ni qai ceguvi ira vou, ni vakataudeitaki ira vou na mataka nikua Turaga, ena nomuni kaukauwa vakayalo tabu. Ena mataka nikua Turaga, mo ni raica Turaga na nodra bula ena veisiga Turaga, na veika era kania, na ka era gunuva, o na nodra vakararavi, vakauasivi na mata ni yalodra Turaga, mera vakararavi ka nuitaki kemuni duadua ga. Me dina kece vei ira na uasivi, na lagilagi ni nomuni vosa ko ni yalataka tiko, ni keimami na rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito ko sa vakaukauwataki keimami. Na nomuni cakacaka, na nomuni lotu Turaga, me tarai cake kina dua na vanua vinaka oqo o Viti. Keimami nuinui vei kemuni. Keimami sa kila e levu na ka, keimami sa vakabauta e levu na ka. Ia e levu na gauna keimami vakararavi, keimami vakanuinui ki na veika tale eso. Keimami sa nanuma ka masulaka tale ga na lewe ni vavakoso ni veisoqosoqo lotu oqo Turaga. Veika e tao kina na nodra bula, na veika era sa vakabibitaka ka vakalailaitaki tiko na nona vakabibitaki na lomamuni. E dredre tiko kina na itosotoso, ko ni sa raica tiko na Kalou ni lailai na neimami dinati kemuni, e lailai na neimami lomani kemuni, e lailai mai na neimami kila na dina, na mana ni nomuni vosa Turaga. Ni yaloma ni qai vukea na neimami bula na mataka nikua Turaga. Na bula ni veiliutaki loma ni soqosoqo lotu kece, na bula ni vavakoso na veisoqosoqo lotu kece vaKarisito. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni dau rogo masu ena mataka ni siga talei nikua. Keimami cabora tale ga vei kemuni na Turaga na mataka nikua na veika eso baleta na tarai cake o ni neimami vanua oqo o Viti, na kena ituvaki vakailavo. Keimami sa nuinui Turaga, o na dina, na mana ni nomuni vosa, na nomuni kaukauwa. Kemuni a luvuca na vuravura, ko ni qai vakatucaketaka tale na vuravura oqo Turaga. Mai vei ira na lewe vica, na lewe walu ko ni a digitaka na Kalou. O Turaga, na itakele ya, na foundation ya, keimami sa nuinui kina ena vaka oqo na vanua o Viti. O Turaga, vinaka vakalevu na veika keimami lako curuma na matanitu, o sega wale ga ni o Viti, na vuravura taucoko. Vinaka vakalevu na COVID-19. O na kena vakatucaketaki neimami ituvaki vakailavo ni neimami vanua. O na tabana ni kau, na tabana ni qoliqoli, na tabana ni tourism Turaga, na mataka nikua Turaga. Keimami sa cabora vei kemuni na mataka nikua. Na veitabana eso vakamatanitu era veiliutaki, era veivosakitaka tiko na Kalou, keimami cabora vei kemuni na vuku, na yalomatua, me sa subuti ira na mataka nikua Turaga. O, haleluya. Me subuti ira me rawa ni vakataudeitaki kina na ni kemuni ko ni veivakarautaki, na neimami vinaka e vu duadua mai vei kemuni, me keimami nuitaki kemuni duadua ga. Nodra bula na veiliutaki, na veitabana vakamatanitu, na vei ministries kece na Kalou. O na vei government sector, Turaga, na vei private sector, o na NGOs na Kalou. Keimami sa masulaka vei kemuni na vei business sectors kece na Kalou, na kena veitalanoataki, kena vakacokotaki tale na ituvaki vakailavo ni neimami vanua. Turaga, ki na qeteqete ni ligamuni, keimami sa masu ka tagici kemuni na mataka nikua na Kalou. Na nomuni kaukauwa na rauti keimami vinaka, me na tucake tale kina na neimami matanitu vinaka oqo o Viti. Vinaka vakalevu Turaga, keimami vakila tale ga e dua na gauna oqo e basika na veivalavala butobuto, tawa kilikili. Keimami sa rai ki na dina ni nomuni vosa Turaga. Kevaka ko ni na sega, ke ko ni na yali li keimami maliwa, kemuni na vai ni dina, keimami na tabamuni. Kevaka keimami na sega ni sema vei kemuni e kaya na nomuni vosa, keimami na sega ni rawata e dua na ka. Ia ni keimami sema donu, keimami na sega wale ga ni vuavuai, keimami na rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, koya sa vakaukauwataki keimami. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua. Nodra bula na veiliutaki na loma ni vei discipline forces kece. Era ogaoga na siga kei na bogi, na tabana ni matanitu, na veilakoyaki, na ovisa, masulaki na komisina, na nodra bula, na nodra matavuvale. O ira kece na turaga ni ovisa, keimami cabora vei kemuni na Kalou na mataka nikua. Na liga ni veiqaravi raraba. Qo na Turaga na kena taqomaki na lawa ni vanua oqo o Viti. O, vinaka vakalevu Turaga, tabana ni mataivalu, i vanua, vata ga kina i wai. Na kena yadravi tiko na vanua vinaka oqo o Viti, keimami masulaka vei kemuni Turaga. Na prison services, na correction services, keimami masulaka na kena nodra vakarautaki na luvei Viti era vesu vakadede tiko na gauna oqo Turaga. Na veivale ni bula, na vesuki ni tauvimate vakayago. O Turaga, tauvimate vakayalo, tauvimate ni vakasama. Ko ni sa raica tu na Kalou na neimami bula na mataka nikua Turaga. Keimami sa masu ka vakadeitaka tiko ni rauti keimami vakavinaka na nomuni vosa. Ko ni kaya tiko ga, kevaka ena sega ni vakatawana ko Jiova, era na yadra wale o ira na kena ivakatawa. Kevaka ena sega ni tara na vale ko Jiova, era na oca wale o ira na kena matai. Keimami sa vakanuinui ki na dina ni nomuni vosa Turaga na mataka ni siga tale nikua. Me keimami rai tale vei cei, neimami vinaka e vu duadua ga mai vei kemuni. Oqo neimami qaqa ni masu vei kemuni Turaga ena mataka nikua, cabo na masu ena vakarokoroko, na vakanuinui, mo ni laveti, rokovi tiko ga na yacamuni. Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni, emeni. Ni vakabula tale tiko yani vei keda na sa sema tiko mai na mataka nikua. Vakarokorokotaki na Turaga, rawa ni da mai sema tiko na veivanua eso da sa sema tiko mai kina na mataka nikua. Ni bera ni qai tomani tiko, ni kila ni sa dolavi raraba tiko vei keda na qiri na mataka nikua, vata tale ga kina o koya na via text tiko mai, na via masulaki ena mataka nikua, sa rai dolavi tiko na kena gauna. Ni bera ni qai tekivu tiko yani, tiko beka ga e dua na vakavinavinaka raraba e vinakati tiko me cavuti tale tiko ga na noda program na mataka nikua. Ia, da kila ni program oqo e lako tiko na veimataka kece. Ia na mataka ni Moniti oqo da vakavinavinakataka e vica na matavuvale, o ira oqo ko ra teitei tiko mai. Kena vosavosataki beka vakaperitania. O ira oqo na airtime investors na mataka nikua. Na program sara ga da dabe tiko kina na mataka nikua. E ratou vica tiko na matavuvale, ratou lewe va, e ratou teitei tiko mai kina na mataka nikua. O ratou oqo, ko ratou sauma na airtime, ko rawa ni da veirogoci tiko kina na mataka nikua. Na vakavinavinaka levu na mataka nikua na matavuvale na Qaselevu, vata kei na Qaselevu kei na Radini Qaselevu, na nodra matavuvale na New Methodist Christian Fellowship. Kena imatai tiko ya. Sa tauri tiko na gauna oqo me vakavinavinakataki vakalevu na nomuni bula kei na yalo vinaka, na yalo savu, na kena nanumi tiko na itavi levu e qaravi tiko na kena sega wale ga ni dua na isoqosoqo lotu se dua na vanua, na vanua raraba, na isoqosoqo lotu raraba. Na teiteivaki na mataka nikua e kovuta tiko na matanitu kece o noda matanitu o Viti. Sega sara tale tiko ga ni da na vakavinavinakataka tale ga na bula ni Seruvatu family mai na United Kingdom. Vata tale ga kina na Kubua Bola family mai na United Kingdom na mataka nikua. Kena ikava tiko na Lewa Saru family mai na United Kingdom. Sa kena ibalebale ya vei keda na turaga na marama, da raica tiko mai vakararaba na kena da rauta veirogoci, da veimasulaki tiko, da marautaka tiko na porokaramu vaka oqo. E tiko eso ko ra teiteivaki tiko mai, se kena itukutukuni. O ira oqo ko ra sauma tiko mai na airtime, nodra teiteivaki mai, se na investing. They are investing airtime by plugging in this morning. Da vakavinavinakataka kina na Turaga na mataka ni siga tale nikua. Tomani tiko na noda veiqaravi na mataka nikua, sa dua na qiri sa tiko. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Tou sa rogoci kemuni, ni bula vinaka. Ni vosa mai, tou sa rogoci kemuni. Praise the Lord, rai sa rai biuti keda tale beka na wekada ya. Ia sa tiko oqo e dua na text vei keda tu na mataka nikua na talatala qase, Veniana Bula ni Guiguileca kei na tauvimate. Kerea tiko beka ga na veimasulaki na mataka nikua. Kena ikarua ga na netu vale e toso tiko ena koro ka levu na veiqati. Au sureta ga na tou bula talatala qase, tou masulaka rua mada ga na rua na text sa tiko vei kedatou. Turaga, au sa masulaka na bula ni Guiguileca kei na bula ni Vina na mataka ni siga vinaka nikua. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, o iko mo vagalala i keri. Sega ni dodonu mo tiko i keri na mataka ni siga vinaka nikua. Au sa vakaroti iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu, biuta na bula. Au sa masulaka tale ga mai Buredelana ki na qeteqete ni yavana ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na veivakadeitaki. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na cakacaka mana, cakacaka yaco. Kei na tauvimate e lako curuma tiko o koya ena mataka ni siga vinaka nikua. Au vakarusai iko ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Get out right now in the name of Jesus. Hallelujah, ena mataka ni siga vinaka nidai. Au sa masulaka na matavuvale ya Turaga, ena mataka ni siga na nodratou gagadre tiko mai, ni ratou toso, levu na yalo ni vakatatao, levu na yalo ni veivakacacani, ni veibuturaki, ena loma ni tikotiko ya na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni sa mai lako curuma, ko ni vosa tale ga kina na Kalou. Ni na yaco vei kemuni, ena yaco tale ga na Kalou. Au sa masulaka ni maroroya na nodratou bula, maroroya na vanua eratou sa toso tiko kina na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na cakacaka mana, cakacaka yaco. Au vakarota Turaga na yalo ni vakalatilati, na yalo ni veivakalolomataki, na yalo ni veibuturaki. Rusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na sala ni o kemuni na sala. Mo ni vakacerecerei ga kina Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni. Sa taura tale ga e dua na qiri, ni sa bula vinaka. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Keitou sa rogoci kemuni tiko. Ni bula vinaka. Sa rai biuti keda tale beka na wekada tu ya na italatala qase. Dua beka ga na kerekere tiko qo me na text, e nona momo e tiko mai Sydney vata kei na nona nana e tiko mai Melbourne. Kerea beka mai o koya me masulaki na veiwekani rua ya. Vata tale ga kina na kena ikarua ni text, na bula nei Vucago e tiko sara mai Scotland. Kerea tale tiko ga mai na matavuvale qo masulaki na bula nei Vucago. Praise the Lord. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua, na text e mai ciqomi na noqu Kalou. Text tiko mai Turaga e dua beka na cauravou se dua beka na gone yalewa. Nona momo Turaga e tiko mai Serene. O nona nana Turaga e tiko e Melevani. Turaga, na duidui ni vanua era tu kina Turaga, gagadre tu beka na gone qo me raici tinana se me raici nona momo. Turaga, au sa masu na noqu Kalou na mataka nikua. Kemuni ko ni raica na vakasama, ko ni raica na mata ni yalo. Turaga, ni qai veivuke, ni qai cakacaka mana. Ni vakalesuya na matavuvale kei na kena itikotiko dina. Vakalesuya na veiluveni kei na kena itikotiko dina Turaga. Baleta kemuni Turaga, kemuni, you are the God of restoration. Vakalesuya na bula, vakalesuya na matavuvale Turaga. Me dokai, me rokovi duadua kina na yacamuni Jisu. Keitou sa ciqoma na veilesuvi, keitou sa ciqoma na veiqiri Turaga, me ratou na sota na bula vinaka kei na marau, me dokai, rokovi duadua kina na yacamuni. Na text tarava Turaga, e gole tiko vei Vucago, tiko mai Scotland. Tamaqu, na cava beka e text taki mai Turaga e sega ni tukuni mai. E Tamaqu, kaya na dina nomuni vosa, sega ni dua na ka e vunitaki vei kemuni, veika kece luve wale na nomuni serau savasava na noqu Turaga. Au masu Turaga na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Na text ka vagolei ki Scotland, na bula nei Vucago. Vakasaqaqara cakacaka beka Turaga se na tauvimate. Au sa masu na noqu Turaga, Luke 1:37. Kemuni vosa vei Meri Turaga, na agilosi, kemuni kaya, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga, ni qai ceguva, ni muria na text ya na noqu Kalou. Me na yacova na Turaga na vanua e yaco kina, me cakacaka mana na nomuni vosa, me dokai duadua kina na yacamuni. Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Dua tale beka ga na text sa tiko qo, me masulaki na bula vakayalo nei Nani mai Nadali. Kena ikarua ga, kere me veimasulaki tiko mai Labasa, mate ni suka mai Labasa, sa musu oti na yavaqu imatau, ia sa blister tale tiko na qaqalo ni yavaqu imawi. Tou na masulaka mada ga e rua na kerekere na mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu sara na bula nei Nani mai Nadali. Keitou sa cabora vei kemuni na nona bula, sega wale ga ni nona bula, nona matavuvale tale ga, na vanua e vakaitikotiko kina na Kalou. Tou masulaka na nona kerekere na mataka nikua, me masulaki na nona bula vakayalo. Keitou vakavinavinaka ni dina na nomuni vosa ni keimami bula tiko e dua na vanua e nomuni butubutu, e nomuni tikotiko lomalagi, nomuni butubutu o vuravura. Kemuni ko ni yalo, ko e qaravi kemuni me lotu vakayalo ka vakaidina. Tou sa masulaka kina na bula nei Nani, na mata ni yalona Turaga, me lotu vakayalo, me rawa ni lotu vakaidina vei kemuni. O Turaga, tiko ga vei kemuni na kaukauwa, na nomuni Yalo Tabu sa tiko vata kei keimami ena veigauna kece ga. Ni qai vakataudeitaka na bula nei Nani, na ka vanua me lakova, na vakasoqoni vata na mataka nikua, me vakataudeitaki kina na yalona. O Turaga, na mataka nikua, nona bula vakayalo e gagadre kina o koya me vakavinakataki na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni sega ni dau bibi na daligamuni, ko ni sega ni lekaleka na ligamuni. Na mataka nikua me vakadeitaka o Nani na mataka nikua Turaga na nomuni kaukauwa. Sa veisautaka tiko na gauna oqo na veika e dodonu me veisautaki, me toso cake kina na nona bula vakayalo. Na vanua e dodonu me dau lasama. O Turaga, na veika e so me kania, na vanua e tiko vakawasoma kina Turaga, keimami sa cabora vei kemuni. Na ka e dau rogoca na veisiga Turaga, me veisau vakadua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu, na nomuni veituberi na mataka nikua. Masulaka tale ga na mate ni suka tiko ka qiritaki tiko mai Labasa, sa musu oti na yavana imatau. Keimami sa masulaka tiko vei kemuni Turaga, vakataudeitaki tale ga ni blister tale tiko mai na qaqalo ni yavana imawi. O Turaga, keimami vakavinavinaka na veika kece oqo e yaco tiko ena dela i vuravura oqo, ka nomuni butubutu tiko. Keimami sa vakadeitaka Turaga ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Ni ko ni bera mada ga ena va na siga se bula ga na mate ya. O sa mate oti va na siga Turaga, se tucake tale. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua, na nomuni kaukauwa vata ya Turaga e tiko vata kei keimami na veigauna kece ga. Na nomuni Yalo Tabu e veivakataudeitaki na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Keimami sa vauca kina na mate lalai tale eso e vakavuna tiko na blister ya na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu me vakarusai laivi ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa, na nomuni bukawaqa Turaga, me sa vakamai kina na veika tale eso e dodonu me vakamai laivi mai na nona bula vakayago. Bulabula vinaka vakayago, na veisala ni dra, na ua, na masela, na nave Turaga, mai na buradelana e cake na qeteqete ni yavana i ra Turaga, me sa ubidrataki ena nomuni dra talei Turaga Jisu. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Tou sa rogoci kemuni ni vosa mai. Emeni. Emeni. Praise the Lord. Io. Io, bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Emeni. Ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Aleluya. Ni tovolea tale mai vakarua, ni sa bula vinaka. Rai, sa biuti kedatou beka na wekadatou ya. Tou na tosoya na text, e dua tale na text, e rua rau sa tiko qo. Me dua na cakacaka vei Barbara vata kei Anare, me vakarautaka na Kalou. Me tou qai masulaka na tikina ya. Kena ikarua ga, dau cawiri tiko na uluqu. Masulaki na kerekere e rua vei kedatou na mataka nikua, Talatala Qase. Turaga, vakavinavinaka vei kemuni na mataka ni siga vinaka nikua, na nomuni cakacaka mana na Kalou e se bera ni veisau. Na gagadre Turaga na mataka ni siga vinaka nikua rau gadreva me rau cakacaka. Keimami vakavinavinaka ni keimami tacaki tiko vei kemuni na vu ni bula, na vu ni vakacegu, na vu ni sautu. Ena mataka talei ni siga vinaka. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na cakacaka mana. Sotavi na nodrau gagadre ena mataka ni siga vinaka, baleta ni rau kauta donu tiko ki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na veivakararamataki, na katuba ko ni na dolava ki na nodrau bula Turaga, me rau na raica kina na nomuni vinaka na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa masulaka tale ga Turaga na bula ya, na tauvimate ya, dau cowiri tiko na uluna ena mataka ni siga vinaka nikua. Ia nikua me tu vakadua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa vakatusa na bula, au vakatusa na sereki, vakatusa na vinaka. Mo ni laveti ga kina na Kalou, Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni. Sa toro tale mada ga dua na qiri, sa tiko qo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Hello. Ni sa bula vinaka, keitou sa rogoci kemuni. Ni vosa mai. Ni bula vinaka. Emeni, ni sa bula vinaka, keitou sa rogoci kemuni. Dou sa bula vinaka tale mai na italai ni Kalou. Emeni. Dou veiqaravi ena mataka nikua, e? Emeni. Qo ga keirau na veivugoni. Mai. Keirau na veivugoni e Dravuwalu, Totoya, Lau. Emeni. Keirau sa dau qiri tiko yani me masulaki mai na neirau bula. Tauvimate. Mate e tauvi keirau. O yau e dau buiri na uluqu, ka dau mosi tale ga na duruduru ni yavaqu. Vata kei na vugoqu, yabaki 14. E tauvi milamila, e sa yabaki 8 mai qo nona tauvi milamila tiko. Vata kei nona ta, na ganequ, e dau cakacaka tu i liu ena Sports Council, ia e se cegu tu ga qo. Kerekere de rawa ni masulaki, me raica tale e dua na cakacaka, kei na levu saka. Emeni. Ni talatala qase. Turaga, vinaka vakalevu na qiri mai Dravuwalu, Turaga mai Lau, ena mataka ni siga nikua. Turaga, na bula ni vakatutusa, na veika e lako curumi na noqu Turaga na mataka ni siga edaidai. Rau sa dau qiri tiko mai na noqu Kalou na veigauna vaka oqo. Turaga, au sa masu ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena kaukauwa ni nomuni dra, Turaga. na bawiri ni qavokavoka, na mosi ni duru. Vei koya Turaga na vugona sa yabaki 8 na noqu Kalou. Lako curumi tu na bula ni milamila. Turaga, mataka nikua keitou sa masu ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena curuma na vanua livaliva, na veisaqata kece ga ni vuravura, Turaga, na nomuni kaukauwa mana. Ena curuma na nodratou loma ni koro, ena curuma na nodratou loma ni vale Turaga. Ena tagutuvi na veivosa minimini kece ga, na draki ni bula kece ga Turaga, vakavuna tiko na tauvimate, vakavuna tiko na milamila loma ni matavuvale. Turaga, au sa cudruva ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Nomuni buka waqa me na curuma, me na vakamai Turaga na ka dodonu me vakamai, me na maroroi Turaga na ka dodonu me maroroi. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Me na rawa na bula Turaga na mataka nikua, me vosa vinakataki kina na yacamuni. Na bula ni nodratou na ganena Turaga. Sa mai cegu tu na cakacaka na noqu Kalou. Ia se bera toka ni cakacaka tale Turaga me yacova mai nikua. Au sa masu na noqu Kalou Turaga. O kemuni na vu ni veika vinaka kece ga. Kevaka eratou sa gagadre Turaga nikua, eratou na sarava na ligamuni. Ni kemuni na dolava na veikatuba ka mai tasogo. Me na rawa tale na cakacaka, qaravi tale na matavuvale. Turaga, me vosa vinakataki duadua kina na yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga Turaga, au sega ni guilecava na bula ni matavuvale oqo. Mai na vanua ya Turaga eratou qiri vakaoqo mai kina. Ni qai veisiko noqu Kalou. Me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Jisu na neimami Turaga. Jisu na neimami iVakabula. Amen. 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 Na bula nei Elia, na luvequ, ena British Army, nona driving test macawa oqo. Ena imatai ni test e tomani tiko na text na mataka nikua. Kena ikarua, na bula nei Tui, tereni tiko, gadreva me curu na British Army. Tou sa na masulaka mada ga na rua na kerekere ya na mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu sara na bula nei Elia, na British Army, kei na masulaka vei kemuni na nona test, ena driving test na macawa oqo Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni ni vakanuinuitaki tiko na nona bula vei kemuni. Kaya tiko na nomuni vosa me vakarogotaki vei Jiova na nomu sala kece ga, na qai vakadodonutaka o koya na nomu ilakolako. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua na nomuni kaukauwa, na veika e dodonu me vulica, ena vulica, na veika e dodonu me na vakananumi kina o koya, ena vakananumi. Nomuni Yalo Tabu Turaga me na salavata kei koya na nikua me lako yani, me yacova na gauna ni nona test Turaga, ni na cava na test ya me na vakadinadinataki kina na nomuni kaukauwa na Kalou. Sa masulaka na nona bula vei kemuni, nona bula ni vakavakarau, na yagona, na yalona Turaga, vakauasivi nona vakadeitaki na nona bula, ni o kemuni ko ni sega ni biuti koya se laivi koya. Yawa na isulu keimami tokara ko ni voleka vei keimami ena mataka nikua Turaga. Vakataudeitaki na mata ni yalona ena nona test na mataka nikua Turaga. Masulaki vakakina na bula nei Tui, nona gagadre me vakakoya yago tiko na mataka nikua, me vinakata o koya me na curu na British Army. E tu na vakalatilati Turaga vakayago, vakayalo na mataka nikua. Sa masulaki na nona bula, nona matavuvale, o ira nona friends, o ira era tereni vata, na gaunisala e dau muria. O Turaga, vinaka vakalevu na kaukauwa ni yagona mai na buradelana i cake ki na qeteqete ni yavana i ra. Tou sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena vakataucokotaki na nona vakaukauwa yago na mataka nikua Turaga. Taucoko mai vei kemuni na Kalou na mataka nikua. Masulaka tale ga na kena vakayacori na test na mataka nikua. Na veigauna ena qai gauna me na qai vakadeitaki kina na nona test Turaga. Sa cabori vei kemuni na nona gagadre ni via curu tiko kina na British Army. Nona gagadre vei kemuni, na nona gagadre cabori vei kemuni na mataka nikua Turaga. Tou sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, ni dolava na katuba e dodonu me dolavi. O ni na vakarawarawataka na veika e dodonu me vakarawarawataki. O me na raica o koya na vinaka, na uasivi ni kena vakararavitaki dua na bula, na bula oqo vei kemuni ena veigauna kece ga. Oqo na ituqaqa ni masu vei kemuni. Masu ena yacamuni Jisu, a iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni. Sa taura mada ga dua na qiri sa tiko. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Hello. Ni sa bula vinaka. Mai, ni sa vosa sara ga mai, sa rogoci kemuni. Hello. Keitou sa rogoci kemuni vinaka tiko, ni vosa mai. Hello. Emeni. Ni vosa mai. Hello. Tou sa rogoci kemuni tiko. Ni vosa ga mai. Kerea me masulaka ga na yavaqu ruarua e marumarumu. Emeni. Kerea me masulaka ga na yavaqu ruarua. Emeni. Hello. Sa rogoci kemuni. Kelevu. Emeni. Talatala qase. Turaga, au sa vakavinavinakataka na bula qiri tiko mai na mataka ni siga vinaka nikua kei na ka sa lako curuma tu na Kalou. Haleluya. Au sa masulaka na yava ya ruarua na Kalou na mataka ni siga vinaka nikua. Oi koya na yava mo kaukauwa, bula, cakava na nomu inaki, na inaki ko ni buli kina na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa masulaka tale ga na bula oqo ke cabori mai ena icabocabo ni soro cala, vakarusa ena kaukauwa ni yaca i Jisu na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula ko ni na vakarautaka. Au sa masulaka Turaga na ua, na viciko, na sui, na sema ni sui. Cakacaka na kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka tale ga vakalevu Turaga, au sa vakatusa na bula sereki ena kaukauwa ni yaca i Jisu na mataka ni siga vinaka nikua. Au masulaka na bula nei Sei ena mataka ni siga vinaka nikua. Qiri text tiko mai Ba Turaga. Baleta Turaga na nona veilewai ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na cakacaka mana. Na gagadre na Kalou me na sotavi ena mataka ni siga vinaka nikua. 24 na siga ni na duri kina na Kalou. Au sa masulaka Turaga, vakavinavinakataka na vakatulewa, the decision na Kalou. Haleluya. Me na sarava ko i Sei e Turaga. Na ligamuni loloma e se bera ni veisau, nomuni cakacaka mana e se bera ni veisau, e veivakurabuitaki. Haleluya, na mataka ni siga vinaka nikua, mo ni vakacerecerei ga kina, Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni. Tou na tomana tiko na kena lako tiko ga mai na text na mataka nikua, veitarataravi tiko ga mai. Bula dredre vakavuvale, rau curuma tiko na noqu itubutubu. Dua na text vei keitou na mataka nikua. Kena ikarua ga, au tauvimate ni kuli tiko, oti qo e ono na yabaki kei na noqu bula vakayalo. Ni tauri toka ga e rua na text ya talatala qase, tou sa taura tale mada ga e dua na qiri sa tiko qo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni yadra. Ni yadra vinaka. Io, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Sa rogoci kemuni tiko, ni vosa ga mai. Io, ni yadra vinaka. Ni yadra vinaka. Bula vinaka. Kerekere tiko ga, rawa ni masulaki na bula nei Ria me tiko mai Merika, me graduation tiko na vula qo. E via apply tale tiko ga ki na nona Navy, sa kena levu. Emeni. Talatala qase. Yadra. Aleluya. Jisu. Na bula nei Viliame Turaga, e tiko sara mai Amerika. Lako curuma tiko na bula ni vuli ka Turaga me mai tauri cocovi na loma ni macawa oqo. Vinaka vakalevu Turaga nomuni veituberi, nomuni veimaroroi, na vuku, na yalomatua, na kila ka. Ni na vakasucuma ki na mata ni yalona Turaga. Ia me nanuma tiko Turaga ni bula tiko e dua na Kalou. Na Kalou e rawata na ka kece ga. Ena mataka nikua Turaga ni qai veisotavi ki na bula ni kerekere na mataka nikua Turaga kina mai na qiri mai Viti. Ni qai takoso yani ki Amerika na noqu Kalou. Ni qai cakacaka mana vakayaco ka ki na nona bula. Ena mataka nikua Turaga me keitou kila, mera kila ni bula tiko na neitou Kalou. Ena mataka ni siga nidai Turaga au sega ni guilecava. Tamaqu, e dua na text lako mai ni mataka nikua Turaga. Na nona itubutubu rau lako curuma tiko na veiba, na veivala, na veisiga. Au sa masu na noqu Turaga, a sega ni vaqo na veibuli, a sega ni vaqo ni dua na matavola me rau na sota vata. Me dodonu me basika tiko na veilomani, na duavata, na bula ni veilomani Turaga, sa ra mai kila na gone na ca ni bula ni matavola Tamaqu nikua. Au sa kaciva na yalo ni veilomani loma ni matavuvale. Au sa cudruva tale ga Tamaqu na yalo ni veicudruvi. Me lako tani biuta na matavuvale, biuta na nodrau bula Turaga na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Turaga au sa masu na nodrau bula na veiwatini qo. Na vanua cava Tamaqu e rau tiko kina. Turaga ni qai curuma na nodrau bula, Kalou levu na Yalo Tabu. Me veisautaki na bula Turaga na dina ni nomuni vosa. Ena Korinica 5:17. Kevaka e dua na tamata sa tu vata kei kemuni Turaga, sa veisau, sa bula veisau. Sa lako tani na veika makawa Turaga. Ni qai takoso, ni qai veivuke. Me qai text mai na gone qo Turaga me sa raica e dua na ta vinaka, e dua na na vinaka. Me vakarokorokotaki kina na yacamuni na noqu Kalou. Ena mataka ni siga edaidai. Turaga na text tale ga me ciqomi Turaga. Ena mataka nikua au sa masulaka. Au sa cabora vei kemuni. Na bula ni kerekere Turaga na mataka ni siga edaidai. Na tauvimate Turaga sa ono na yabaki. Lako curumi tu na mate oqo. Turaga kemuni ko ni a veibuli ko ni sa kaya. Sa vinaka sara na vuravura toka io tobu na tamata. Tamaqu, me uci kemuni ka itovo vata kei kemuni. De so beka na vosa muri na vosa minimini. E cabo tu ki na bula oqo Turaga nikua. Me na mai tagutuvi kina Turaga vakatikitiki tani lako tani vakadua. Mai na bula oqo Turaga na kaukauwa mana. Ni yacamuni Jisu sa ciqomi na bula, ciqomi na bula savasava. Nikua me mai cegu me mai mudu. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Dokai rokovi kina yacamuni. Jisu na neimami Turaga. Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Na watiqu na veilewai tiko na vula ko Sepiteba. Yabaki tiko ga oqo. Ena text e tarava. Kena ikarua gagadre ni via vakaluveni. E rua na text me datou sa na cabora tale mada ga na mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu sara na veilewai e namaki tiko ki na Sepiteba qo na matavuvale. Text tiko mai na mataka nikua. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na veituvatuva ko ni tuvana Turaga, na veicala eso keimami dau vakacalai kina Turaga. Ia keimami sa masu vakaoqo vei kemuni na mataka nikua Turaga, kevaka e tu na sala eso e butobuto, e dukadukali, ko ni na vakasavasavataka na Kalou. Ni na veivuke, e nomuni na lewa kece ga, e nomuni na vakarokoroko mai lomalagi cake, e vaka tale ga kina e vuravura ra qo. Keimami sa nuinui vei kemuni o na mataka nikua Turaga, ni na vakataudeitaki na mata ni yalo ya Turaga na mataka nikua. Ni waraka tiko na nona veilewai. O Turaga, qai vakararavitaka vei kemuni Turaga na nona sala me dodonu, me savasava, me vakarokorokotaki na yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga, ni keimami dau vakatutusa vei kemuni, keimami na rogoci me vaka na dina ni nomuni vosa, kemuni na, keimami sipi ga ni nomuni lomanibai. Wili kina na matavuvale ya Turaga, nona bula, nona matavuvale, o koya lai veilewai kei na nona matavuvale na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni Yalo Tabu veivakataudeitaki, neimami vinaka, neimami vinaka na veigauna sa bera mai e tiko vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni vakataudeitaki, veivakagalalataki ena veilewai sa roro mai qo Turaga ena mataka ni siga tale nikua. Masulaka tale ga vei kemuni na gagadre ni vakaluveni e koto na mataka nikua Turaga. O, vinaka vakalevu na nomuni veibuli taumada. O, me taucoko na bula na mataka nikua Turaga. Sa taucoko oti tu. Vinaka vakalevu Turaga na mataka nikua. Keimami sa vakatusa na vakaluveni, na kete ni marama ya Turaga, na kato ni gone ya Turaga, na nomuni kaukauwa ena mataka ni siga tale nikua. Sega ni se veisau. O, ko ni veisautaka na wai me waini. O, na tamata e sa mate oti e tucake tale me bula Turaga. Tauvimate kece ga era bula tale Turaga. Mataka nikua Turaga, na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Me na duri kina na marama oqo, me na dau tukuni yalotaka na vinaka, na vakararavi ni dua na yalo, dua na yago e vakararavi vei kemuni, ka nuitaki kemuni duadua ga. Keimami masu, keimami ciqoma na isau ni masu kece oqo ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. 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 Aleluya. Alena, yabaki 19, e dau momosi na sucuna. Ena text sa tarava. Ka kena ikarua ga na bula nei Susana e fomu 3 tiko, vata kei Miliana e fomu 7 tiko na mataka nikua. Masulaki na nodrau bula na gone yalewa oqo. Talatala Qase. Sa masulaka Turaga. Momosi ni sucu na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na cakacaka mana. Aleluya. Me kau laivi na mosi ya ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na vakasavasavataka na nona bula ena mataka ni siga vinaka nikua. Ke tu na inaki ca ni tamata, inaki ca ni tevoro, au musuraka, au vorolaki kina, au talaraki kina ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na bula, vinaka vakalevu Turaga na sereki ko ni na vakarautaka me na raica Turaga na nomuni vinaka na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Me sala tale ga ni nona raici kemuni, lesu ki vei kemuni, vakarokorokotaki ni kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na ikarua ni text ena mataka ni siga vinaka nikua. Aleluya, au sa masulaka na vuli ka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na vuku na yalomatua na Kalou. Ni rau kauta tiko donu tiko na nodrau leqa kei na nodrau gagadre ki vei kemuni na Kalou cecere ena mataka ni siga vinaka. Na vu ni bula, na vu ni vakacegu, na vu ni vuku, na yalomatua, na ka kece e tu vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga nomuni na sovaraka vei rau, vakataudeitaki ni rau na mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na koronivuli rau tiko kina na Kalou. Na cavuisausau na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni rau rai donu tiko ki vei kemuni. Aleluya. Mo ni vakacerecerei kina na Kalou. Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni. Sa tou taura mada ga dua na qiri, sa tiko rawa oqo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Hello. Emeni. Ni sa bula. Ni bula vinaka. Valeleitaka. Praise the Lord. Ia, ni bula vinaka, turaga na italatala, ni bula vinaka. Au kerekere ga ke rawa ni masulaki o noqu yaca, e kalasi tolu tiko, e dau rere tiko vakalevu ni lako i koronivuli, dau rere, e rere tiko. Au kerea ga ke rawa ni masulaki me kau tani vei koya na yalo rere, me vakadeitaki, me rawa ni lako i vuli. Amen. Koya beka ga ya. Praise the Lord. Ni talatala qase. Turaga, vinaka vakalevu na qiri ciqomi na mataka nikua, Turaga, ena nodrau bula vakaveiyacani. Turaga, na kena lako curumi tiko na bula ni rere vei koya na gone qo yabaki 3. Nona rere na lako i koronivuli, Turaga, e so beka na ka lako curumi na gone qo, so beka na ka e sarava, so beka na ka e raica. Turaga, vakavuna tu na yalo oqo Turaga, sega ni yalo mai vei kemuni. Yalo mai vua na tevoro na mataka ni siga nikua Turaga, au sa cudruva. Iko na yalo ni rere, lako tani. Biuta na bula nei Lewa ena mataka ni siga nikua. Me na vakacurumi vei koya Turaga na Yalomuni na Yalo Tabu, na yalo ni kaukauwa, na yalo ni qaqa Turaga. Me rawa ni duri vakaukauwa na gone yalewa oqo Turaga. Me na curu na koronivuli Turaga, me na dua tani mai vei ira na gone kece ga. Ni kemuni sa veiliutaki kina na noqu Kalou. Ena mataka nikua Turaga, au sa ciqoma na kaukauwa, au sa ciqoma na yalo e doudou mai vei kemuni. Me na ciqomi na isau ni masu nikua Turaga, mai vei rau na veiyacani, me dokai, rokovi kina na yacamuni Turaga. Ena mataka ni siga Tamaqu, sega ni guilecava na text mai Labasa na mataka ni siga nikua. Sa tiko valenibula na mataka nikua Turaga, se besetaka tiko na sele, dodonu me sele nikua. Turaga, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena kaukauwa ni nomuni vosa Turaga. Kemuni ko ni lewa tiko na ka kece ga. Kevaka sa kakua vuniwai me sele, kevaka ni sa vakatulewa Turaga na noqu Kalou me kakua ni sele, ena sega ni dua na ka yaco Turaga, baleta kemuni sa vosa oti na noqu Kalou na mataka nikua. Ni qai curuma na idavodavo, ni qai curuma na yago ni gone oqo Turaga, me kila ni bula tiko e dua na Kalou ka vakararavi donu kina na mataka nikua Turaga. Ni vakacoka, ni cakacaka mana, ni vakayalia na mate, ni vakayalia na manumanu ni mate. O, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Neitou masu ni vakabauti kemuni Turaga, ni qai vakacoka lesu ki Labasa, me dokai, rokovi kina na yacamuni. Jisu na neimami Turaga, Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Sa taura tale mada ga dua na qiri sa tiko oqo. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Aleluya. Keitou sa vakabula tiko yani, keitou rogoci kemuni tiko. Praise the Lord. Mai, ni vosa ga mai. Praise the Lord. Ni vosa mai. Ni bula vinaka, qo ga i Sydney, Australia. Emeni. Talatala qase i South Sydney. Emeni. Au via vakavinavinakataka ga ni vakalevu na veimasulaki. Praise the Lord. Talatala qase Johnny Lee. Emeni. Au sa mai dabe tiko na dabedabe ni veivakabulai. Aleluya. Sa oti na veiqaravi vakavuniwai na veisele. Aleluya. E vakacuru vei au, sa raica na serau kei na lagilagi ni Kalou. Sa liga ni Kalou ni takosova na bula tauvimate. Au sa mai dabe tiko qo ena dabedabe Jisu. ni veivakabulai, au vakavinavinaka ka lagiti kina na Kalou levu ena nona veivakabulai ena loma ni macawa sa oti. Jisu. Emeni. Emeni. Praise the Lord. Aleluya. Aleluya. Vinaka vakalevu. Aleluya. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka nikua, keimami vakalagilagi kemuni ga. Keimami masu vakaoqo Turaga ni beta ni keimami raica tu na ligamuni loloma. Na porokaramu oqo Turaga keimami vakavinavinakataki kemuni kina Turaga. Sega ni lekaleka na ligamuni. E Viti ki na veivanua tale eso, na qiri ni mataka nikua Turaga, na vakavinavinaka levu ni talatala qase. Na mataka nikua Turaga, na vakamuduo vei kemuni. Sa sega tale ni rua na vanua keimami rai kina, keimami sa nuitaki kemuni tiko na veigauna kece. Vinaka vakalevu na nomuni vakabasikataka tiko na nomuni lagilagi, na nomuni kaukauwa, na bula ni matavuvale ni talatala qase John Lee na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu na idavodavo ko ni a vakadavori koya kina. Vinaka vakalevu Turaga na rumu ni a kauti koya voli kina Turaga. Baleta ko ni sega ni biuti koya se laivi koya. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni cakacaka mana ki na nona bula, na nona bula vakayago na mataka nikua Turaga, na nona bula vakayalo tale ga Turaga. O, ena tucake o koya ena nomuni kaukauwa, me na tukuni kemuni na dua tani tale na levolo ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na ilesilesi ko ni kacivi koya kina. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vakatucaketaki koya kaukauwa vou ena mataka nikua Turaga. Na nona bula, na nona matavuvale ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na valenibula e tiko vakacegu kina na mataka nikua Turaga. Sa mai laveti tiko ga vei kemuni na lagilagi, na cecere, me nomuni tiko ga na veika lelevu ko ni sa cakava tiko na keimami maliwa. Oqo neimami masu ni vakavinavinaka vei kemuni. Keimami masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Time has caught up with us once again. And we thank the Lord for the healing and answered prayers. To all viewers, we appreciate your faith and trust in God and being part of our program today. To all calls and text messages that were not read out, be rest assured that those will be prayed over, and with your trust and faith in Jesus, receive your miracles in His name. To our viewers who have received healing, restorations, and answered prayers, we urge you to seek and to serve the Lord with all your heart and coming away from your past. We must once again thank the management of the Mai TV, the CEO, Mrs. Rachel Vulaono, the director, Mr. Stanley Simpson, and the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vulaono, not forgetting the hardworking team here at Mai TV studio in Suva. Until we meet again at the same place, same time tomorrow morning from 11 to 12 midday, from your prayer team here at Mai TV studio, we wish you all a blessed day in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.